guys, sebelum lanjut nonton videonya, jangan lupa untuk klik tombol like and subscribe-nya. Dan jangan lupa juga nyalain notifikasinya, supaya pada saat gua upload video baru, kalian yang tahu duluan guys. Thank you guys. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pujoe dan syukur marilah sama-sama taseurahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana oleh Allah pada malam nyang mulia nyoe mantong neubi teunaga kepada kita bersama, sehingga ka ringan langkah untuk talangkah bak teumpat nyang mulia nyoe. Rahmat dan seujahteura tamohon bak Allah untuk beugeupeutrok keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keupada keuluwarga dan sahabat beliau sekalian mandum. Nyang kamoe peumulia, gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat disinoe, Abu Imum Syik, Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik, tokoh-tokoh masyarakat, dan seluruh jamaah sidang taraweh nyang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neubi watée keu kamoe siat untuk kamoe sampaikan padub-padub boh hal nyang mudah-mudahan menjadi bahan pertimbangan bagi kita bersama. Sigohlomnya kamoe meulakée meuáh nibak gurée-gurée kamoe, umi-umi, abu-abu mandum. Ka meuganggu watée droen bacut thée. Kamoe meurupakan tim nyang geukirém daripada dayah Budi Nurussalam, Batée 10, Jalan Cot Girik, Keucamatan Lhoksukon, pimpinan dayah Abati Hasbalah. Nyang peurtama, geuyue sambong silaturahmi deungon teungku-teungku disinoe, dan nyang keudua, meujak lakée bacut bantuan untuk dayah. Na kamoe mé amplop, nyang amplop nyan kamoe seurahkan teuk bak Teungku Imum disinoe, untuk kamoe lakée bantu bak gurée-gurée kamoe, umi-umi, abu-abu, seukeudar keuikhlasan teungku-teungku dan umi-umi mandum untuk peurluasan dayah. Di dayah kamoe pula, tiep minggu na peungajian, dan bila teungku-teungku na reuncana teungku langkah, jeuet teungku langkah, tiep Seulasa poh 9 hingga poh 11. Dan juga na peungajian bulanan nyang geupimpin lé Ayah Min Cot Trueng tiep Sabtu nyang keupeuet tiep buleuen. Bila na gurée-gurée teungku-teungku na keuseumpatan neumeurumpok ngon ulama, jeuet teungku langkah tiep Sabtu nyang keupeuet. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Iblis makhluk nyang geulaknat lé Allah ngon gara-gara teukabu. Artinya, oleh Allah sangat neubeunci keupada Iblis dan geulaknat lam nuraka seulama-lama, karena sifeuet nyang dimiliki Iblis sifeuet takabur, nyang sifeuet nyan seubeuna jih sifeuet Allah. Meusaboh makhluk hana jeuet na lam dada. Karena Iblis ka teulaknat, maka Iblis punya dendam. Iblis cukup rayeuk dendam jih keu manusia. Ka jimeusumpah nyang bahwa akan jibalah dendam tersebut, nyang pokok jih bermacam cara jiusahakan untuk manusia beusapat ngon jih singoh dalam nuraka. Bermacam cara jiolah. Dan le nyang berhasil. Jai that-that nyang berhasil oleh keurjaan Iblis. Teumasuk keubeurhasilan jih, tapi hana that brat berhasil. Watée jipeurdaya Siti Hawa dalam syurga untuk pajoh boh khuldi dan meuteumeung pajoh, ngon gara-gara nyan geupeuteubiet Adam dan Hawa dalam syurga. Nyoe oleh karena dendam Iblis laknatullah. Dan pula, Iblis seulalu jimita cara untuk jihancorkan geutanyoe manusia, leubeh-leubeh lom manusia akhé zaman. Cuma cara Iblis peuhanco manusia nyoe jimeungon ngon nafsu. Jikalon bak saboh-saboh ureuëng putra nyang cukup tabiat geuh nyan nyang cukup brat that-that galak. Umpama meunyoe ijak bak lôn, ijak bak droeneuh putra nyang cukup that meukeunong, meunyangkot deungon péng umpamanya, ngon ureuëng inong, nyan bagian nyan jipeungaruh. Meunyangkot deungon beu-o ibadat, bagian nyan jipeungaruh untuk beu-o ibadat. Beumacam cara jiolah nyang namun manusia peureulée beusesat. Dan keusesatan peurmulaan lam donya, ureuëng kafir, sesat ureuëng kafé jiseumbah patong, nyoe oleh kareuna deundam Iblis teuhadab manusia. Watée lé Allah lheueh neuangkat Nabi Idris dalam syurga, na padub ribée thon lheueh nyan lé Allah lam nanggroe nyan geukirém ulama, limong droe ulama cukup além-além, cukup hebat-hebat. Bak watée ulama limong droe nyan cukup hayeue-hayeue ka neucok pulang lé Allah kareuna ka tuha geucok pulang lé Allah, dan agama bak masa nyan memang cukup kuat mantong, timbul Iblis untuk jiolah cara jipeusesat manusia. Watée ulama nyan ka meulinggai jijak bak peumbesar-peumbesar masa nyan, jijak peugah, jak sét lam jiwa-jiwa ureuëng peumimpin, nyoe ulama-ulama nyang geutanyoe hormati dan geutanyoe kagumi ka neucok pulang lé Allah. Untuk takeunang ulama nyan, marilah tapeugét patong. Tapeugét patong beubeuntuk lagée ulama nyan dan tatuléh nan bak patong nyan nama-nama ulama teuseubut. Dan cocok peundapat Iblis ilôb, seuhingga geupeugét patong lé ureuëng-ureuëng masa nyan untuk geukeunang tieb thon geumeudoá bak Allah, beutrok pahala keupada ulama teuseubut nyang ka meujasa keu umat. Dan patong na di hadapan masa nyan gohlom sesat. Lé Iblis masa nyan gohlom ék peusesat ureuëng, barô jipeugét patong. Cuma Iblis nyoe seulalu pingin manusia beusesat, teutab han henti-henti jimita cara. Watée generasi nyan ka geucok pulang lé Allah, generasi nyan ka abéh tuha-tuha, tinggai lé aneuëk-aneuëk miet nyang abéh generasi nyan jijak lom bak peumbesar-peumbesar jak peugah, "Uroe jéh nek moyang gata, nyoe patong nyoe geuseumbah. Dumna kaya-kaya, dumna seunang-seunang, nyoe patong nyoe geuseumbah lé nek moyang gata jameun. Nyoe meunoe cara meu'en." Watée nyan kheueh phon teujadi seumbah patong lam donya. Watée nyan kheueh phon teujadi manusia meunyeubah beurhala ngon wab peungaroh Iblis laknatullah. Beurhasil. Beurhasil. Treb bak treb, treb bak treb, manusia seumbah patong, nyang seumbah Allah ka dit, kareuna generasi awai ka abéh maté-maté, ka abéh neucok pulang lé Allah, dan hana keubah generasi seulanjutnya. Berbahaya. Adak umpama geutanyoe jinoe, generasi ulama-ulama geutanyoe, gurée-gurée geutanyoe geucok pulang lé Allah. Han tatem waréh iéleumé bak aneuëk-aneuëk geutanyoe jinoe. Bak aneuëk miet nyang mantong cut-cut nyoe han tatem peurunoe iéleumé agama, tabiarkan laloe. Nyoe han mustahil jipeurdaya lé syaitan saboh saát singoh akan teujadi lagée teujadi yoh masa jameun jipeusesat untuk seumbah patong. Treb bak treb, karena manusia nyoe terlalu anco that-that, hana lé manusia nyang bertauhid kepada Allah. Manusia ka abéh seumbah patong. Allah Taala neukirém nabi nyang keulhèe nyang bernama Nabi Nuh alaihissalam. Tugas Nabi Nuh cukup brat that-that karena manusia ka abéh seumbah patong, geuajak manusia, "Ya qaumi, wahai kaum lôn, u'budullah, seumbah Allah. Hana Tuhan laén, hanya Allah sidroe Tuhan, bèk taseumbah patong." Cuma ka meuribèe-ribèe thon jiseumbah patong. Watèe trok ajaran Islam nyang beutôi, pasti han ipatéh lé. Adak umpama geutanyoe jinoe, lam saboh-saboh gampông ka meuthon-thon, ka meuthon-thon buet salah geupeubuet. Watèe trok teungku geujak mè atra beutôi, sang-sang nyang teungku mè nyan salah. Tatudohlah teungku nyan teungku sesat, padahai cit atra beutôi geumè. Karena ka keubiasaan geutanyoe ka ratusan tahun lam buet salah, watèe na atra beutôi sang-sang nyan nyang salah. Watèe geumè ajaran Islam lé Nabi Nuh, peue ka tapeugah? Gata Nabi Nuh sesat. Nyang ikot Nabi Nuh cukup that dit, padahai 900 thon Nabi Nuh geudakwah. Treb 900 thon. Nyang ikot hanyalah ureueng-ureueng gasien sagai, ureueng-ureueng kaya han jitem ikot. Nyang beriman kepada Nabi Nuh hana ramé, ureueng inong pun hana ramé, ureueng agam hana ramé. Padahai Nabi Nuh neuklik neumohon bak Allah sabe. Neumeulakèe bak Allah umat beuteupeutunjuk, tetapi apa boleh buat, nama Nabi Nuh ialah Abdul Ghaffar. Geupanggil Nuh karena geuklik sabe-sabe umat memang ho geupakat hana soe tem meusaboh pih. Cukup brat that-that untuk geudakwah, tapi tugas Nabi Nuh hanya menyampaikan hidayah urusan Allah. Hana geubri peutunjuk lé Allah kepada kaum Nabi Nuh masa nyan. Dit that ureueng meurumpok peutunjuk. Sehingga geuyue peugöt kapai bak Nabi Nuh untuk geuneuk peukaram, geuneuk peumaté mandum kaum-kaum nyang sesat nyang han tem beriman kepada Allah. Dan terjadi. 2 thon lama jih geupeugöt kapai Nabi Nuh, geupeukaram lé Allah leubeh kureueng seulama 6 buleuen ie raya, nyang cukup that manyang ubena kaum Nuh mandum-mandum maté, keucuali nyang beriman kepada Allah, nyang seulamat nyang na di dalam kapai. Watée nyan lheueh karam kapai seulama 6 buleuen, Nabi Nuh mantong udeb seulama 200 thon. Óh lheueh Nabi Nuh wafeuet, keuturonan Nabi Nuh dan umat masa nyan hana lé meuaneuk. Nyang na meukeuturonan tok rot aneuk Nabi Nuh lhée boh. Lhée boh aneuk Nabi Nuh. Rot nan sagai keuturonan sampoe 'an jinoe. Dari masa nyan, masa nyan mantong kuat agama Allah, mantong kuat dan mantong kuat. Treb bak treb, treb bak treb lé Iblih ka jikeureuja lom, jipeungaruh, jipeungaruh, jipeungaruh ureuëng lom ka seumbah patong lagée nenek moyang gata keudeh jimé lom dan beurhasil lom. Padub reutôh thon lheueh nyan manusia ka seumbah patong lom. Ka seumbah patong lom. Ka habéh seusat manusia lam donya masa nyan lom, ka seumbah patong. Maka Allah Taala neukirém nabi seulanjutnya, nabi nyang keupeuet nyang beunama Nabi Hud. Ureuëng masa Nabi Hud, Allah Taala cukup raya-raya geuciptakan. Tugas Nabi Hud geusampaikan, "Ya qaumi, wahai kaum lôn, u'budullah, seumbah Allah, bék seumbah patong. Allah meurupakan Tuhan geutanyoe mandum." Jipeugah peue jipeugah, "Wahai Hud, gata cukup bangai. Kamoe ka meuribée-ribée thon meuseumbah patong, peue ka tapeugah nyoe ban keujadian." Geukirém Nabi Hud lé Allah, nyang umat Nabi Hud cukup raya-raya, na 500 hah ureuëng. 500 hah masa nyan kon hah geutanyoe. Geupeugah lam kitab, ulée geubé-bé keubah masjid raya. Aneuëk mata bak watée maté awaknyan lam bruek aneuëk mata jeuet jipeugét umpung serigala, jeuet peugét umpung bui, nyan ban raya ureuëng. Tapi pat toh jinoe ureuëng nyan hana lé, mandum-mandum geupeumaté lé Allah. Nyang awaknyan cukup carông-carông, jipeugét gunong-gunong batée-batée sibagai rumoh. Kayée tinggai beuet ngon jaroe cukup teuga-teuga. Tapi mereka han tem seumbah Allah. Watée geuajak, "Hai kawöm lôn," geuajak lé Nabi Hud, "taseumbah Allah. Gata cukup rayeuk geupeujeuet Allah Taala. Bék tambangkang keupada Allah. Ci takalon cuntoh kawöm Nabi Nuh. Ka abéh geugulong lé Allah nyang maksiet, ék han jeuet keu peulajaran keupada gata." Nyoe meunoe cara geudakwah. Teutab cukup dit ureuëng nyang patéh. Nyang beriman sama pula ureuëng-ureuëng gasien kon ureuëng meupangkat-pangkat. Hana ramé beriman. Geugulong lom donya lé Allah, geubri bala, teutapi hana saban deungon bala nyang peurtama. Geupeutrön angén puténg beuliong lé Allah, cukôp tutong angén tutong, cukôp raya-raya ureuëng, rubah mandum maté. Tamong lam gunong, tamong rumoh-rumoh geugulong lé Allah, mandum-mandum maté. Keucuali ureuëng-ureuëng nyang beriman keupada Allah, ureuëng nyan kheueh nyang seulamat. Seulamat dan beriman, dan óh dudoe watée ujong-ujong keuturonan-keuturonan nyan seumbah patong cit lom, nyoe deungon seubab peungaroh Iblih. Geukirém lom nabi laén lé Allah, geukirém Nabi Saleh, hingga Nabi Musa, Nabi dan nabi seulanjutnya. Watée trok Nabi Musa, ka kon lé seumbah patong, leumo-leumo ka na seumbah, apui-apui ka na seumbah. Nyoe peungaroh syaitan mandum-mandum. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Geutanyoe nyang umat teurakhir, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cukôp that jai peungajaran nyang ka geubri lé Allah dalam Al-Quran. Dari phon Nabi Adam, Nabi Nuh, bala-bala beda-beda geubri lé Allah. Nabi Nuh geubri karam, ie raya. Nabi Hud lé Allah geubri huköman angén puténg beuliong. Na kawöm nyang geuhuköm deungon batée, rhot aneuk batée di langét. Beumacam siksaan nyang hana saban-saban geubri lé Allah Taala. Geutanyoe seuharôh jih ka jeuet keu peulajaran. Tanyoe ureuëng akhé zamon. Ubena seujarah-seujarah para nabi jeuet tacok iktibar keupada geutanyoe. Untuk peue? Untuk beutôi-beutôi tataat keu Allah. Bila tamaksiet, teutab anco teuh. Seujarah membuktikan, dari phon masa Nabi Adam hingga trok bak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang seulamat daripada bala Allah, nyang seulamat daripada huköman Allah lam donya, adalah ureuëng beriman keupada Allah dan beuramal saleh. Mereka nyang seulamat. Maka geutanyoe uroe nyoe, seubeuna jih jeuet keu peulajaran deungon peujuangan-peujuangan ureuëng awai, jeuet keu peulajaran deungon peunderitaan-peunderitaan ureuëng awai, jeuet keu peulajaran bagi geutanyoe deungon siksa nyang geubri lé Allah keu ureuëng awai. Hana payah lé taceuramah-ceuramah lagée nyoe, seubeuna jih lagée nyan. Tapi apa boleh buat, nan mantong manusia nyang serba salah, tiep uroe peureulée naseuhat untuk teuingat keu Allah. Mungken-mungken adak teuga that gob peuingat, meunyoe leubeh gét kon taingat keudroe wahé ureuëng tuha. Han seubeurapa gob peuingat, nyang leubeh paih cit taingat keudroe. Cuma untuk takeunang seujarah, untuk geupeuseulamat tanyoe lé Allah di donya hingga uroe akhirat. Seujarah membuktikan modal beriman kepada Allah, amal saleh, taat keu Allah Taala, nyan untuk seulamat di dunia dan seulamat pula di akhirat. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahu a'lam bishawab wa ilaihi marji wal ma'ab. Hanya sekian dan demikian yang dapat kamoe sampaikan. Sigoe teuk kamoe lakée meuáh ateueh gurée-gurée kamoe, watée nyang ka neubri kamoe siat, nyoe ka meuganggu watée droeneuh, nyoe 10 jaroe dan ulée kamoe lakée meuáh. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.